Ya gitme militariye ya. Ya. Bir de arabasına bindirdi götürüyor bizi. Sevinsen mi, üzülsen mi? Kar 98 geldi. Awesome. Yapma. Awesome. Keep your eyes peeled. Teşekkürler. Marked a location. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. I'll cover you. Watch out. Marked a location. Hadi girecek mi çıkacak mı? Watch out. Kime diyorsun gireceğim çıkacağım diye. Adama ya. Bak bunu. Awesome. Bir dürbün arıyorum. Bir kalan bulabilsin. Watch out. Nereye? Marked a location. Vallahi bende de yok dürbün. Dürbüne ihtiyacım var. Olur. Yo yanmış bu. Olur, Bir şey kalmamış ki. olur diye sevinmiş. Vallahi kola bulsam ben de sevineceğim. Yo ola değilmiş. Adamlar da vardır belki ölenlere bak. Bakıyorum. Şey var bende para var istersen alalım. Doğuş para var da. Şimdi biz böyle para vermeyeyim diye şey yapıyorum. Belki buluruz bunları diye.
Fabrika neredeydi? Bu tarafta bir yerde. Ne fabrikası? Awesome. Awesome. Hah, 2 tane 2 buldum. Vereyim birini aşkım. He? Mola var şimdi. Adam öldürdüğüm adamlar var. Ben de öldürdüğümden aldım. Yok muydu bunda? 762 arıyorum ben. Ha. Alayım bol bol. Keskin nişancı var. Bir de Gel gel markete gidiyorum ben. DP var. Gizli odayı buldum. Kimden ses geliyor? Allah, onların birinden bizim sesler kapalı. Araç kimin? O bizim gidermiş. Bizim takımdan mı? Gizli odaya gidelim. Yaz şuna da. Yazdın mı? Awesome. Çizgi geçelim mi yoksa? Yok, üstü açılan var orada. Yeni şeyi çıkarmışlar. Neydi onun adı? Porto. Porsche. Kim düştü? Yine mi sen? Awesome. Awesome.
Fişek mi attı? Someone has been here. Dur burada aşağı. Adam var. Mark the location. Awesome. Thanks. Hadi gidelim. Bunlar. Yazık oldu bir şey. Sanki. Köpek gibi ağlıyor arabada. Nasıl arabada? Hop. Hop hop diyor. Benzin yapacak ya. Hay Allah'ım. İşaretten yüzde oldu. İyi bakın. Nerede? Üstte mi orada? İçerideki? Mısır patlatıyorlar burada. Adam önünde. Awesome. Awesome. There's an ambush. Play it safe. ...92 para var.
lan bana araba. Yukarıda üstüne niye gidiyor yukarı bana? Arabayı patlatmaya çalışıyoruz. Dayı bin arabayı şuna patlatak ya. Burada bir adam var şimdi yerlerde. Marked a location. Aldınız mı? Aldım onu da. Tepede adam var. Search for vehicles. Ya bunlar şeyde. Adamlar farklı. Adam Awesome. adam bir daha gitti. O kim ya tek tek atıp? 102 para oldu. Yedi tane molotof alma yer yaptım ben. Ben niye bindim ki direksiyona? Geçsin birisi. Hah. Hadi işaret koydum. Haberi yok galiba da direksiyonun olduğundan. Bilirmiş, anahtar kaldı galiba. Kimse kalmamış ki zaten. Ha, arabanın rengi sanki eriyor. Eriyorlar araba. Aynen. Buradan bu araba çekmişler. Sanki araba eriyor. Okey. Motor. Motormuş. Sesi de yok. Ha şeydeki ne götürüyor galiba? Şurada arkada var ya. Ona götürüyor galiba. Sesi de yok ha, araba güzelmiş. Hmm. Marked a location. Adamlar var burada sanki. Of. Adam ağacın arkasında. Awesome. Awesome. Onu da mı dönüştürdü? Öbür arabayı almış. Bunun hangisi? İşte açık var. Güzel kapanıyor ha.
gerçek gibi. Babacı kalkıyor öyle kapanıyor. Marked a location. Ha motor. Burada var mı? Gizli oda ta severinin altında, artık gitmeye gerek yok. Yüz para var, yaz. Ya da gerek yok ya. Oynasın kafalarını. Evde adam mı var? Bana mı öyle geldi? Ay beni al, beni al, beni al. Marked a location. Watch out! Marked a location. Buradan biri bana vuruyor böyle. Beni almadan gitti. There's an ambush. Play it safe. Aldım. Aldım, temiz temiz. Öyle mi? Aldım, bir kişiydi. Tek yedi. Ya tek yemedi ki de 2 yedi. Bombayı kim attı? Ne lazım? Yok, öldü orada adam, öldü, yok kimse. Öldü. Öldü. Adam öldü. Neyi anlamıyorum? Arabaya binin. Öldürdüm ben onu. Bunlar da öldürdüğünüz zaten öldü. Bunlar da yamyam gibi lan. Adamın bu ölüsüne bombalıyorlar. Ölüsüne bomba sıkıyorlar ya. Adamın. Bu kapılar açık. Burada biri olabilir. Burada şimdi arkadan ateş eder birisi var. Pencerelerde böyle görünmüyor. Şöyle. Yatıyordur büyük ihtimalle de. Aa, burada. We are number one. We are number one. Bravo. İyi işte. Victory belongs to us. Teşekkürler.
Stop eating. Daha 43 dakika.